Abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi yet lĕ, ruă ruê, ră anai lĕ kơmơi ƀuh lŏm ta tơlơi ră, ră anai lĕ ta rŭng, lĕ đing tơhuĭ kơ bruă kơ ta pô. Anŭn tơlơi đing tơrŭng anai ta huĭ kơ bruă ta pô mĕt wa ayŏng ƀôn sang ah. Yua hơget lĕ ta huĭ. Anŭn kơmơi tui sem, tui dlăng, tui duah, hrơi anai kơmơi mơ̆ng blan anai ta kơ ƀuh anŭn kơmơi đuaĭ hyu, tơlơi mơthưr hyu mă, tơlơi pơhing, ƀôdah hyu mơthưr hyu dlăng anŭn đa ƀu khĭn ôh huĭ đơi. Anŭn tơlơi huĭ anai ayŏng adơi ƀôn sang ah, tơlơi huĭ hlơi ngă kơ ta anŭn, tơlơi huĭ yua kơ ta pô. Anŭn kơmơi rĭm ƀing tơmă bruă hơnai ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hơnai dŏ mơthưr kiăng hăng tơlơi keh kal anŭn lĕ dŏ yua hơnai dŏ đing ƀu mă mơ̆ng lĕ djơ̆ anăn Đêga huĭ mơ̆n. Lĕ kơ bruă Phrô huĭ mơ̆n. Anŭn kơmơi kiăng mơtă mơtăn brơi ayŏng adơi ƀôn sang ta. Phrô hiư̆m pă ñu, Đêga hiư̆m ƀơi. Anŭn brơi abih bang ană tring ƀôn sang plơi pla brơi ta thâo hluh kơ tơlơi anai. Đêga ƀu hmâo soh ôh, Phrô ƀu hmâo soh ôh. Yua kơ ta thâo krăn Đêga ƀu hmâo soh, Phrô thâo soh. Mơ̆ng pă ñu kơbiă kơ Đêga. Mơ̆ng ƀơi ñu hmâo rai Phrô. Phrô ta lĕ tơbiă mơ̆ng Yuan. Kiăng ngă brơi kơ ta, jing ta hmâo Phrô. Yua hơget kơmơi kiăng ruă ruê brơi kơ abih bang ayŏng adơi mĕt wa plơi pla ƀôn sang anih ta jĕ. Brơi ta thâo kơ tơlơi anai. Ih ƀuh laih Yuan. Yuan ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh, ñu dŏ lŏn ta, ñu thâo, ñu dŏ lŏn ta, mĕt wa. Yua hơget ñu tơbiă hăng tơlơi tluh hưp ham. Kiăng ñu kiăng kơ ta. Tơdah ñu thŭn, ñu dŏ hăng ta mơ̆ng thŭn 75, ih ƀuh rơnŭk Thiệu. Thiệu ƀu djơ̆ ta lĕ ñu ƀu kiăng lŏn ƀơ̆ng lŏn ta. Thiệu ñu kiăng wai ta mơ̆n. Ñu kiăng ƀơ̆ng lŏn ta mơ̆n. Samơ̆ ñu ƀơ̆ng mơ̆ng tơlơi hơgŏm, ñu plơi brơi ih thâo suă čuya biă. Rơnŭk Thiệu đưm dih. Ñu ƀu djơ̆ ngă tơ miền Bắc anai ôh. Dân Bắc Kỳ anai ôh. Ñu đưm ih ƀuh mơ̆, Thiệu đưm dih, Nguyễn Thiệu đưm dih. Ñu brơi ih hơdip hăng tơlơi rơnŭk rơnua amăng ƀôn sang anai dih đôč yơh, samơ̆ abih bang bruă ñu yua mơ̆ng tơlơi hơgŏm. Samơ̆ ƀu brơi, ñu ƀu brơi ih tơbiă đuaĭ mơ̆ng ñu ôh. Ih ƀuh rơnŭk Thiệu đưm dih, ƀu đaĭ hlâo dih. Anai rơnŭk ƀai yơh ka đưm dih ih ƀuh yơh. Yua hơget arăng dưm rơnŭk ƀai yơh ka, yua ta ƀuh laih hơdră Yuan hlâo tơ ñu lip ƀu brư̆. Ta ƀu thâo ôh rơnŭk cộng sản anai, cộng sản prŏng anai đôč. Ủng hộ đôč cộng sản anai. Rơnŭk hlâo hlâo kơ anŭn ih ƀuh laih. Ñu yua mơ̆ng tơlơi hơgŏm, ih dưi kiă kriê, ñu yua tự trị anŭn. Ih ƀuh ñu dưm mĕt wa khua mơduôn ta, đưm đă hlâo dih. Anai luet, anai yơh ñu dưm. Ih sơ̆ tŏk, kiă kriê prŏng. Laih dơ̆ng ih hmâo tơlơi dưi mơ̆n, dŏ ană ƀôn sang ih pô, wai lăng ană ƀôn sang ih pô. Samơ̆ ngăn, abih bang ñu mŭt tơma, kơ tơlơi ñu ƀơ̆ng mơ̆ng tơlơi hơgŏm, ñu ƀu hmâo anai kiă kriê ih ôh jing. Ih kiăng kơ wai lăng ƀơ̆ng ƀôn sang ih pô, hơpô hơčâo đôč ñu mă mă. Tơdah ană ƀôn sang plơi pla ta kiăng thâo, akŏ akŏ. Ră anai rơnŭk ta anai lĕ ñu yua, tơlơi Yuan ñu lĕ, thời buổi 4.0 laih. Ih sưt kơ gô, ih ƀuh yơh. Lịch sử Tây Nguyên, lịch sử Phrô mơ̆ng pă ñu kơbiă. Lịch sử Bajaraka hiư̆m ƀơi ñu hmâo. Lịch sử Abraham Ñuôl mơ̆ng pă ñu kơbiă rai. Truh kơ rơnŭk Đêga anai, yua hơget hmâo Đêga anai. Yua hơget arăng hiăp, pơhiăp Đêga, yua hơget arăng yap mơ̆ng hlâo dih Bajaraka. Anŭn mơ̆n pă. Brơi ta hăm lu ih thâo ih ƀuh yơh. Ih tui lăng lu ih ƀuh yơh. Yua tơ anŭn yơh, tơlơi Yuan ñu dŏ hăng ta, ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ñu thâo. Samơ̆ ñu lông lăng ta hiư̆m pă, ta thâo krăn mơ̆ lŏn čar ta pô. Ta thâo khăp mơ̆ sang anŏ ta pô. Ñu khŏm ngă yơh. Ñu khŏm pơdjai ih, ñu khŏm krư̆ ih, ñu ngă kơ ih ƀuh yơh. Tơdah ñu trŭn, ñu thâo tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr ta hăng ñu, hiam klă, ta ƀu hmâo hil kơ ñu. Ta kăn kiăng ngă krŭ lĕ mĕt wa. Lĕ mơ̆ hao krŭ kơ ta anai yơh, tơlơi tlan tơlơi im anŭn. Hiam klă ta hơdip hăng ñu, ñu hơdip hăng ta tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Ñu mă bruă ñu, ta mă bruă ta, ta pơhiăp ƀơ̆ng nao rai hăng hŏk mơak đôč, tăp năng ană biă, ană biă ñu, ană biă ta pơtô nao rai đôč. Anŭn biă mă. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă ñu ngă, ñu dŏ hăng ih mơ̆n. Ñu ngă sang krư̆ mơ̆n, ñu čăm ƀing ih mơ̆n, mă lŏn ala ih. Ñu čăm ƀing ih, ih plai biă, ih ƀu hil kơ ñu, ñu mă lŏn ala ih anŭn yơh, ih ƀu thâo hơdip tơ̆ng tah. Yua dah tơlơi hơdip hơdră kơ ñu mơtrŭn, ƀu djơ̆ ôh tơlơi phiăn kơ ană ƀôn sang ta pô phŭn. Ih ƀuh mơ̆. Ih ƀuh tơlơi phiăn ñu Yuan anai, ñu trŭn. Ñu ƀu brơi mrô sa mơ̆ng blung hiư̆m pă. Ñu kiăng ih lui hĭ phong tục tập quán ih pô. Mơ̆ng anŭn ñu črŏk lian Yuan ia iâu, pơhiăp Yuan ñu lĕ ngược chiều anŭn yơh. Pơ tơlơi phiăn đưm đă hlâo ƀôn sang mĕt wa khŏm dŏ đưm đă hlâo dih. Yuan ngă, Yuan ngă yang anai yơh. Yuan kơkuh čư̆ anai, kơkuh čư̆ dih. Ngă yang čư̆, ngă yang ia. Rơnŭk hlâo hlâo kơ anŭn lĕ ih ƀuh. Ƀu hmâo bác sĩ rơnŭk ngă ih srao ta anai ôh. Rơnŭk kâo pô, ta ƀu lĕ rơnŭk ơi yă ta đưm dih, rơnŭk kâo pô anŭn lĕ ka hmâo yua yua anai mĕt wa. Ƀiă mơnuih yua kla anŭn. Ƀing bộ đội mơ̆n hmâo yua kla anŭn. Ruă hlung anŭn ƀuh yơh. Ta ruă hlung, pŏh hlung, pŏh hlung, ih mă, ih pôr đôč, ih pĕ hlung ñu tlaih. Rơnŭk đưm anŭn. Rơnŭk kâo anai ka ƀu lĕ rơnŭk đưm anŭn. Rơnŭk kâo anai. Amĭ ama kâo đưm rơnŭk anŭn. Rơnŭk sơdai kâo anŭn, kâo rơnŭk sơdai, kâo hluh, kâo dŏ hluh. Ih ƀuh. Anŭn ta ƀuh ta lĕ hling hlang tơlơi hơdip ta. Ta. Yua kla anŭn lĕ mdrŏng biă mă kơ hmâo yua kla. Yua kla yua yŏ anŭn. Hơnai lĕ hmâo yua yŏ, yua hmâo yua Phật Linh anai, yua Trường Sơn hơnai anai yơh, yua ia drao wă hlung. Hlâo đưm hmâo. Hơpŏk yua kla ƀing ngă tơhan ling tơhan hmâo. Yua tơ anŭn yơh, ta lĕ mơ̆ng ruă hlung, ruă duam anai dih tăm ta ngă yang. Ƀu hmâo mơnuih djai mơsĕ rơnŭk ta anai ôh. Ƀiă đôč. Nghìn một kăn hmâo, huyết áp kăn hmâo, đái đường kăn hmâo. Ih ƀuh mơ̆. Yuan yua ƀu yua kăn hmâo. Ta hmâo ôh. Hơdip mă mai, yua hơget lĕ, ta hơdip hăng tơlơi, ñu yua phun kyâo pơtâo ta lĕ ñu suă jua ta mơak mă. Yuan yua khí vơnik, khí vơnik ñu anŭn. Ta suă jua hlak kyâo. Samơ̆ Yuan ñu trŭn anai hiư̆m pă, ih ƀuh ñu nao pơ ta. Ñu djă mơ̆ prăk mah mơ̆ng Hà Nội ñu trŭn pơ ta, ơ hmâo ôh. Ñu nao kơnơ̆ng anai sĭ lŏn ta, nao mă pô tlŏ pơtâo, mă kyâo, sĭ ƀơ̆ng, ngă sang, ngă tơ̆ng, ngă anai dih yơh, đầu tư anai, đầu tư dih yơh. Plĕ anai, ană ƀiă ñu hiư̆m pă, mă prăk mơ̆ng anŭn yơh, brơi ană ƀiă nao hrăm čar rơngiao. Ană ƀôn sang ta nao hrăm mơ̆ tui ñu. Ƀu hmâo, mĕt wa. Mă mơ̆ng tơlơi anŭn yơh ta ƀôn sang ta ƀuh tơlơi hơdip kơ ta ñu mă lŏn ta anŭn. Ta ƀu hmâo tơlơi hơdip. Pơ ană ƀôn sang tơlơi hơdip juăt mă ngă hma. Ngă pơdai ngă hma. Pơ ñu mă ih lŏn ala ih, mă lŏn sang ih, mă lŏn hma tih ih dŏ. Yuan ñu lĕ thâo sĭ mơnai. Ih ƀuh Yuan ñu. Yuan ñu lĕ hyu mă akan, nao mă akan čar tơ kring tih, nao sĭ kring tih, nao sĭ Trung Quốc, nao sĭ Nhật Bản, nao sĭ djă čar ñu sĭ ƀu hmâo dŏ tih ta. Ta lĕ ană ƀôn sang ta pha ria hơdip ñu. Ta lĕ hơdip hmâo tơpul. Anŭn yơh ră anai ñu lĕ kơ Đêga sat, ñu lĕ Fulro sat. Ƀu djơ̆ ôh chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam ta mơ̆ sat. Ñu lĕ Đêga ta mơ̆ khủng bố, ñu lĕ. Fulro yơh, mơnuih sat ñu lĕ. Anŭn Fulro sat hiư̆m pă lĕ Fulro. Đêga mơ̆ pă tơlơi hmâo Đêga, mơ̆ pă khủng bố, khủng bố. Khủng bố hmâo Yuan yua tức nước vỡ bờ tức tơbiă mơ̆ng ñu ngă. Ta lĕ jing mơnuih ñu lĕ khủng bố jing mơnuih anh hùng, mơnuih thâo khăp ƀôn sang. Kơ̆t prŏ ƀu djơ̆ ta pơkơdơ̆ng, samơ̆ ñu yap ta mơ̆ng khủng bố, ta djơ̆ mơ̆, ta ơ mơ̆. Mơ̆ng thế giới hơnai, mơ̆ng tar ƀar lŏn ala ta ƀu ơ kơ bruă kơ ñu hiăp. Hlơi mŭt kơ akŏ ñu anŭn đôč, mŭt kơ đầu akŏ cộng sản anŭn đôč, tŭ ơ bruă tơlơi khủng bố anŭn. Chính thức Mỹ kơ ƀu lĕ ta khủng bố. Nước Mỹ yơh chống khủng bố ră anai. Yua kơ ta ƀu mă ôh lĕ kơ ta ƀôn sang. Arăng ƀuh jing arăng thâo, arăng lĕ dua djuai ania đôč hmâo bruă lĕ. Hmâo bruă ƀu djơ̆ bruă anai mơ̆ng hlâo tơ lĕ ƀu yơh. Anŭn ôh yang tơ ƀôn sang ah, pih pang bruă ih anăm bơngăt anăm rŭng răng ôh, ih mơnuih Đêga lĕ, ih mơnuih Fulro yơh. Tơdah ih ƀu kiăng ôh, ih ƀu lĕ kâo ƀu djơ̆ Fulro ôh, kâo ƀu djơ̆ mơnuih Đêga hlơi ta či jing. Djơ̆ mơ̆ ih ngă Mi, djơ̆ mơ̆ ih ngă Prăng. Hmâo lah, ta mơnuih Jrai, mơnuih Đê, mơnuih Bahnar. Ta mơnuih jing phŭn lŏn ala, ta hmâo Fulro kơ pô hlơi ôh. Hmâo pơdjai kơ pô hlơi ôh. Ñu nao trŭn pơdjai kơ ta yang tơ ƀôn sang. Anŭn hơnai ih lăng yơh mơ̆ng anai pơ anăp. Arăng či iâu mă bruă ană ƀôn sang Đêga. Hlơi pô ñu tơhuĭ arăng yap ñu Fulro. Hlơi pô ñu tơhuĭ arăng huĭ yap ñu Đêga. Ñu anŭn lĕ mŭt ñu kơ Yuan yơh mĕt wa. Ta ƀu hmâo khủng bố. Chính Đảng Cộng sản Việt Nam ta mơ̆. Ih lăng luật quốc tế, hiến chương Liên Hợp Quốc, ih ƀuh. Hiư̆m pă arăng pơhiăp từ khủng bố. Khủng bố tức là ih mơnuih Việt Nam, ih nao blah čar Lào, ih nao blah Campuchia, arăng yap ih khủng bố. Pơ ră anai lĕ ñu iâu bảo vệ chính đáng. Lŏn ih, hma ih. Mơnuih khủng bố ñu pă ñu biă, djơ̆ mơ̆ ñu dŏ mơ̆ng miền, ñu mơ̆ng Trung Quốc. Ñu blah pơ pơdjai pơ Việt Nam. Djơ̆ mơ̆ mơnuih Campuchia pơdjai Việt Nam, hmâo. Ta lĕ pơkiăng lŏn ala ta pô, yua ñu ngă rơkiao nŏng ih pơnah. Anŭn tui kâo ruă ruai, pơnah ha čô anŭn lĕ ƀiă đơi. Sapăn čô. Hơtuh čô, hơbâo čô kơ năng ƀiă mĕt wa. Yuan anai. Ta ƀu ƀuh đang ôh, ta djai ha čô kơ bơngăt ha čô ta. Ană ƀiă tương lai ta mơ̆ng anai pơ anăp. Hơnai ñu yap ta khủng bố kơ dih arăng tơm kơ ñu khủng bố hloh kơ anŭn. Ñu či tuh nua abih bang ñu pơdjai. Tui hơnai Mi dŏ ih ƀuh Mi. Mi tuh kơ ia drao ñu iâu chất độc màu da cam ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Tơm thŭn Mi tuh prăk ih ƀuh. Chất độc màu da cam. Kơ dih anai Yuan hmâo pha ria lĕ mơ̆ tuh nua. Ñu djai djuai ană điêt anai. Phá thai anai. Ih ƀuh ñu ngă ană ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng čăm ƀing ană ƀôn mĕt wa khŏm tuan ta krư̆ pơ miền Bắc tui anai. Ñu khŏm tla abih kơ tơlơi anŭn. Anŭn ayŏng adơi mĕt wa plơi pla ta hlâo ih čơmŭ kơ đảng Cộng sản Việt Nam anai sơ, anŭn lĕ ñu pơwơr kơ tlô ih anŭn. Ñu iâu ñu sŏ Yuan lĕ. Brơi ih hrăm luật lu biă. Ih ƀu hmâo huĭ ôh. Ră anai tơlơi krŭ ta ră anai anăm lăng kơ ƀing rơgơi ôh, ƀing rơgơi hmâo bruă mă bruă ană ƀôn sang ôh. Ƀing rơgơi mă bruă kơ Yuan, ƀing rơgơi mă bruă kơ Mi. Ră anai ƀing mlŭk tơ mă bruă ană ƀôn sang ră anai mĕt wa. Anŭn anai brơi ih čang rơmang abih bang bruă hơdră hăng tơlơi kơ găl. Anŭn mông anai Jrai New Free hlŏm jing mông bơni ta ƀă lăn lai sem lăng hmâo mơnit mông dơ̆ng, thŭn phang prom hŏk mơak, ih sem lăng. Rơkâo ih bình luận gŭ, lĕ lu, tơdah mơi ruă ruai ka, ƀu thâo djơ̆ ôh, ƀu găl ôh, rơkâo ih gum gôp tơlơi pơhiăp, ih bình luận čih ră gŭ, lĕ mơi hmâo mơnit mông ƀu lĕ kơ lĕ, lĕ dơ̆ng brơi thâo lu prŏng tơlơi pơhing krăp hrơi mông.